ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agluto kanto iti kanon dagiti agmula iti bangkag. Manumanen a tao ti ilutuan, nanang. Saan ko nga mo no manudang umay agmula? Umay kanto mangyag iti danom, ang mga no adda makainom. Day tamanen umay mamalon iti danom. Anya nga rod ngay, sikat ti adda dito'y balay, iso as sikat ti mamalon. Ay, nagrigat ti biyag ti balasang iti away. Agluto iti kanan ti agmula. Mamalon iti nagtrabaho iti bangkag. Aglaba iti karayan. Apay akas ta ti saom, anya ti kayat mo. Ha, nagmadi ti biyag dito'y away. Kayat ko ti mapan iti syudad. Syudad kunam. Di ka di mabutang iti ibagbagada nga adda kanu soldado kan rebelde iti syudad. Italaan siguro ngam awan tunday tananang. Kunak mi siya klaang taglaba dito'y karayan. Adda kamit gayam dito'y karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, tanapudot ti agsampay no nangaton di init. Di ka kadi masikuran iti biyag dito'y away? Apoy ko mamasigurana. Dito'y taanayan na. Dito'y tamat ngagnad. Di mo kadi kayak ti mapanmat ijay syudad? Intag trabaho ijan. Barang adda makasirpat kada taga syudad. Ha? Kayat mo asawan? Agbirok ka iti mga sawakan ka iti syudad? Saan mitkit di? Ngam no adda mailawan at taga syudad. Apay kat din asaan ngay? Ado ka numot ti rebelde ita iti syudad. Iso ngay madumot ti soldado. Anya kumati kabutan mo. Soldado kan rebelde ti Agrinupa. Saan ada tayo? Oh, nakaumay ka mat friend. Anya ka diti may paiko kan ka. Awisan ka, tamapantay jay syudad. Syudad? Anya ko mati aramidan ta ijay. Inta agbirok iti trabaho ta. Nagmaditag yan dito'y away. Apay ko maamadi ako nam. Narigat iti syudad. Gatangam amin. Nagbasit asilid. Nagnin ti abang. Ngam no da trabaho ta, agsweldo ta. Ngam dito'y, awan sweldo ta. Agpanunutakpay. Ken agpakadaakpay kadagiti dadakkel ko no anya ti kunada. Ipalawag mo kadakwada nga agsweldo ka, no addan trabaho ta ijay. Apay nga gimimpaki ka. Saan ka diya saan ka pinalubusan? Taado ka no timakan nigid nga da ijay syudad. Nanang, may saak a sibilyan. Didak an-anuan dagiti rebelde, wenno soldado. Natangken na talaga ti ulom. Kasano no kasla ijay maraway nga da mapasama ka rin nupak. No addaman mapasamak arinupak, agawidak dito'y nanang. Apay mo't nagsadot ka dito'y away. Kasla saan ka taga-away? Kay kayat ko ijay syudad, nanang. Mano atawan anagyanak dito'y away. Dito'y away, uray awan kwartam, agbiag ka, tado ti maala, abulong amadengdeng. Ijay syudad ngay, ada ka dilibre jay. Hello friend, nakaawag ka mat. Nakaimpake akon, si Kangay. Madamapay laang timpake. Nagsapa ka matten. Una, tapno masapa ta makadanon ijay syudad. Barang addapay ijay di amamok. Pumanaw nga minan, kat sublaten ta kisilid nga abangan na. Naawan masarakan ta at trabaho ta ijay. Agawid akmat laang dito'y away. Saan ta nga agawid adagos? Awan pa panan na, no di makasarak tantumat lang iti trabaho ta. Ay, noon niya launay nga minti pangayatam iti syudad. Ay, nauma akong dito'y away. Barang makasarak ak iti pagswertyan ijay syudad. Kas kumaitian niya. Barang adda makasirpat kanyak at taga syudad. Ha? Nga ta? Dito'y kalyelapu-lapu tinakakitaan da iti rebelde. Isong agandad kayo. Yes, sir. At da kami akanayon iti likodan nyo. Bantayan tayo dagiti namnamaan tayo asarkan, kan paglamanganda. Yes, sir. Kaslawan manan ni Diego. Napanan na kadimanan. Ni,
Awan mat nga kwaiso, sir. Ang mga no simyasi, idi munag tayo dito'y kalye lapo-lapo. Nagloko na, Diego. Nabayag akayat na ti agbalin a platoon leader. Ngam di namat saysayatan ti aramid na. Bayan nyo, sir. At danto inton madamdama dayjay. At datang dito'y syudad. Inta ijay kalye lapo-lapo. Ijay ti boarding house ti gayim ko. Sigurado ka di nga da bakante ijay? Pumanaw di gayim ko, taagawid ijay lugar da. Mabakan dyan ka no ti silad na. Inta nga ruden, ang mga no da makauna. Binilin ko di gayim ko, at atatimang sublat iti silad na. Amamom ka di ti landlady? Nakita, hindi na pa nakpimasyar iti na minsan iti gayim ko. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Napanan ka di balasang mo, kantigayim na abalasang. Mapanda ka no agbirok iti trabaho da ijay syudad. Di da ka di mabuteng ang mapan ijay syudad. Saan ka di anagulo itan ijay? Day tati imbaga ti kabagyak nga adda ijay syudad. Linapdak ngam dinak matintaltalag. Agbirok ka no iti napintas agasat nga ijay syudad. Ay, ang mga no imbis amayat agasat, ngam gasat amalas ti masapulan na ijay. Kaadwan na ti agtutubo ang maisagmak ijay. Saan kumamat Takasimat ti anak ko. Mapan ka kadimat ijay? Una, ngam apagbiitak laan. Saan ka di alinapdam ti anak mo ako nam? Wen nga road. Ngam impapilit naman tinagpasyudad. Ay, kaadwan na ngamin amang ipapilit iti kaykayat na kat maisagmak. Nakapanaw ka din ti gayim ko, nana? Kapampanaw na, tagdardaras ka now. Da kayo ka di timbaga na sumublat iti pinanawan na asiled. Wala na. Nagtulag kami ngamin ano pumanaw. Da kami iti gayim ko ti sumukat. Sige balasang ko. Ingkay kitaan ti siled do kayat yo. Nakita ko, nana. Taimayak idi addapay ti gayim ko. Kasta ka de. Malaing kayo nga rudan. Taitarimaan yon dagiti gargarot yo ijay. Agyaman kami, nana. O sige, ing kami nga rudan. Ay mabit man laang balasang ko. Estudyante kayo ka de. Saan, nana? Agbirok kami iti trabaho mi. Ay husto. Agbirbirok di kabsat ko iti servidora iti restaurant na. At dapay catering service na. Agpaiso ka din, nana? Sa dino abanda? Iti pungto daytoy akalye. Ada ka iluklukat a restaurant ijay. Sige, idisuta pa'y dagiti gargarot ta. Tainta kitaan di bagbagatilan lady. Ang mga nod na makauna. Sige, ibati tangarudan. Tamapanta iti imbaga ni nana si Lina. Si Lina gayam tinagantilan lady ta. Nagsingpot samatan niya. Kastamad ti ko na tigayim ko. Nalakakano akasarsarita. Sapay ko mga ron. Tadapay bakante iti bagbagana a restaurant. Sapay ko ma, tamaswertyan ta. Sapay ti kakaiso na akwartata. Kat intad na akas pauna iti boarding house. Imbagket di ata saan unay anangin na ti sinublat ta asiled ti gayam mo. Oh, Diego. Di matladawan ti asawam tikit kita am dita cellphone mo. No, da makita ka kayong ingas na iti destino tayo. Saan ko apakawanin? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matibasol na, ta saan mo apakawanan ako nam? Tikayat ko asawan, masapol nga aglabas iti dakulak ko. Babaiyem? Anya ko ingay? Masapol nga iparano ti kinataar. Saan kumamatakas ta, Diego? Maasi ka mat kadag iti babae. Ubing ka ba eh? Ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali Tay malada kanya kanataar. Ngem ti saludsod. Amin da ka di, kat ikikam iti sustento? Ako Jakmat na mo, ti ayanda. Iso nga uray ambisyon mo ti agbalin a platoon leader. Day ta ugalim ti manglaplaped. Ha? Naimbaglaan yan. Tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo.
Nalawa magday ka restaurant. Imbag lakit din ta nakastrikta ka servidora. Agawaan ta ti mangpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, ado kano ti umay mangan ditoy. Ada kano pa'y soldado nga umay mangan ditoy. Dakkel ka na ti sweldo ti soldado. Apay ko mano dakkel. Nariga ti biyag ti soldado. Kasla nakakali ti may saasaka na. Ngam, numaawanan gasat. Dakkel ti maala ti pamilya na. Ay, no siya, jak kayat ti mabalo adagos. Ngam no iso ti gasat. Awan mabalin. Ay, ada ko masoldado ang mailawan kanya. Ay, awan lak di mo sasawan. Daytan, ti kunada arupat kwarta. Uray anya ditan. Basta adda magimulak no siya. Adama ito da break. Mabalin nyo ti Romual. Nga magsubli kayong tlaadagos dito kampo. Day tati ka na yung uray mi, sir. Nung saan kayong agkambante. Agridam kayo latta. Tadi tayo amu dagiti kabusor. Tigagdanag, sir. Kanayon kami nakasagana. Saan na basta agpasyar ti aramidin nyo. Agsipot kayo, kadagiti nakadidilaw titignay na. Wen, sir. Idaulwak dagiti kakadwak. Di kagdanag. Uy, makitam ka di dagiti umunod. Soldado man. Uwan nga rod, nagtagi armas da. Maganda nga ta. Alangan mo may dalangag tugaw. Asitgak man dinatar. Damagak no anya ti order ta. Sige, tamapanak mo't iti ayan dagiti daduma. No manganda amin. Medyo ado ti Serbian tayo. O di nasaya at tapno ado ti customer tayo. Makitam ka diti umasiti kapalasang dito ehenta. Misan? Wow, nagpintas. Kursunalag. Pre, puwera ti kayong ingas ni bakit ko, ha? Saan ka di ngayon bagak? Ano kayong ingas ni bakit ko? Saan ko apakawanan? Ipabusoy mon kanyak. Tadamat tan asawang. Agaram tado, ha? Kat no sino ti kayat nakadata? Isu tinaswerte. Apay ngamin nga agaram kapaylaeng. Katadan asawang. Di ka nagdamag. Adaytan. Sir, ati ti menubok. Oh! Dahito iti order ko. Ading anapintas. Da kayo, sir. Anyaman ti order yun. Agpada kami langan iti order, miss. Okay, sir. Sige nga, Rod. Ano sa nyo ba si ti Aguray, ha? Kaingas laon na iti asawak. Nagpintas. Kasyam kumamot day ta babae. Saan mo kumanga inayon kadagiti pinagsangit mon? Ipasigurado kan ka. Agtinagday ta babay kadagiti dakulap ko. Apay asabali ti isang mo, Nataerdi may sa asoldado. di ka sa umitay? Medyo nataangan mo. Amangan no ada asawa na. Sigurado nga ado ti kwarta na day jay. Uray ado ti kwartana, no adda asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo, ti agbalin akabit, basta adda kwartana? Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas gapo ta simmadot ni Nicole iti trabaho iti away. Inawis na ni Melba agayim na, kat napanda iti syudad. Nakastrak da nga rod aka servidora, iti restaurant. Iti sabali abangir, babaero ni Diego, a soldado.
idinto tanasingpat ni Cristobal. Naira na at inaidistinwan da asyudad, kat iti matla lugar apagtrab-trabahuan da Nicole kan Melba. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado nga ado ti kwartana day dyan. Uray ado ti kwartana, no addamat asawa na. Masapol nga ag-practical tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta da kwartana? No isa ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo mo't unay amarigrigat Tadamat daga agam-gamulwan nyo. Ay, nagrigat nagtrabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta, tamay kaniwas iti lintag ti tao, kan lintag ti Diyos. Mabalin ka di man ang arumor kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Sana pali. Awan pa'y awag dagiti kakadwa iti ruwar. Masapul nga addalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa, tagitay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo, iti naituding nga oras, nga kaaddayo ditoy. Uy, adamanin kinatayar a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw magagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw mo't unay, agdardaras ka mang sabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga-syudad. Kasano no saan at taga-syudad day ta soldado. Gantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno siyak to, ti kayat na. Ha? Mapanag iti syudad. Kaya't mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya ka ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklaka nga min ijay, ngam di taile. Kas lamapan matlaang at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mo ti ijay. Di mo ka di mapankitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y nga min kwartak ita. Sa dino ka di abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalila lapo-lapo. Jak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta ka ne. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysum nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita man iti sa baling armam. Para kanyak lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasid Nagasat na kidya ta mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam sa matan. Adda batong balan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo kadi madlawan na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak na ijay, bro. Ang mga no si kugamanan, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida, into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko, ano adda sa nga iliyo. Dito'y kumasalas, ti pang sa nga ilian nyo. Ay, wala na, matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakitak ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sa nga ili na iti silidyo. Sapay, soldado. Ibagak to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo. Ngam do saan yung am-am mo, narigatan. Di tay amo, no anya ti adda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana. Kan saan nga amin a soldado, kat nasaya at ti kababalinda. Huwag balasang ko.
Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Silina, nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sangaili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sangaili. Di na kayo mat siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpayso, no iti salas ti pang sangailyam, saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka di nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyaran? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko. Natataer. Ngam, kasla na singsingpot mo ti panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod. Saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apresko akas ka ni Diego? At ay bagakan ka. Ket pangasim, taidanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asan asika ti mangibaga. Kanayon mat ama kauna ngamin ni Diego, no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta dum nga gak. Kat idanon konto kankwana, inton makaawid kamin iti dagusmi. Ibagam, asaan ko mga aglawan kini Diego? Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma babae, iti amin apakay distinwan mi. Nataer ngamin ket, iso nga ado ti maayayo kankwana. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto takunam, addamat na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko, nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamet. Pamadakis dala siguro. Ay, da kano nga rod tinagan ti asawa na. Ada kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na, kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman kankwana. Masiguradok asaan apud no dagita. Sakbay apa isagmak ka, siguradon pa'y ti amin. Ang mga no agpay sumat ti impadamag da kanyak. Aramidak mat ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tagdan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatak ni Diego, friend. Kayat mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka di timbagakkan ka. Wan. Saan mat amamati ni Nicole? Kaawatan, nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat, No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. bayam, padasak abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan ang maisagmak. Ti dumwag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di na tong palon ti pamagbaga. Agbabawin to, ngem naladawan ti amin. Anya ti makunamit bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mon. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti mo rin. Ala, saan ka nga agliday? Adumat dita ti babae Nasingpat matkit din ni Melba, kan napintas. Ay katarma mo na bro. No di ka pa'y lago na iraman kon. Nalabas ka met. Apay nalabas ako na. Ibagbagak nga rodin nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaanda ka na. Naama, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Adda nakalap ti intelligence, nga adda kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde. Bumban tayo sagat ida na, sir. Narigat mat abumbaan tayo latayda. Taado ti mairaman a sibilyan. At sagana tayo, no adda madlaw tayo ang nagtagi armas, siputan tayo ida. Ay, hindi tayo man nga rodin makadiskarte de balasang no kastoy. Agsipsipot tayo man yan iti kabusor. Dahil tati nakaibaunan tayo dito eh.
Saan ka tati dumeskarte ti balasan? Ni Sermet, pasit namin na kita. Saan ang naragsak ti lubong no awan ti kasta? Kasano nga ta? No agtutulag amin dagiti babaya linuklukom kat darupanda ka. Adayo ang mapasamak dayta. Tadida agam mo. Sungbatan nak mo na, Nicole. Sungbatan mo ti idardarirag ko ka. Maikarim ka di adinak baybayan? Apay kung mabaybayan ka ngay. Napudno ang unay kan ka. Damag ko kat adda ka nun asawam. Di mo papatyan dayta. Apal dalahin. Adala na kailaw anak anang pikot kanyak. Ngamsaan ko nga ay ayatan. Apay nga rod anapututam no saan mo nga ay ayatan? Kuha, binarteknak. Kat dajay, dyan mo tinapasamak. Kasta ka di? Kat, ikasarnak ka di matlaang? Una, iti amin na simbahan. Basta sungbatan nak, ha? Mabalin ayamat ti kasta. Sinong bata mo, dayjay a Diego? Wen, da kami friend. Ay, apay adi ka man lang nagpaduan ang sungbat kan kwa na. Kas iti ko na. Nailaw anda ka no laang. Di mo amo, no pudno day tang ibagbaganakan ka. Mas padyak ni Diego. Umapal lang ang timang ibagbaga nga addan asawa na. Sapay ko mga rod, tapudno nga awan pa'y asawa na. Patyan nak, friend. Day tatimbaga na kanya. Kan, ingka rin na adinak kanubaybayan. Ay na friend, ado dagiti tao analaing nga agkari. Ngam saan akasta ni Diego? Inawis nak nga rod nga agdate kami inton madamdama. Si kakadi day tamasabat ko, Nicole. Asino day tamang salsalabay kan ka? Adda kayo dito yung syudad, nana? Ada kabagyak dito'y akalye. Uy, sabalin sa mo tinasarakam dito'y syudad. Ni, anyangay ko manana. Kunak ba no trabaho ti mayam dito'y? Ngam apay ngay nga adamot kasin sinalabay mo. Nana, adda trabaho. Servidora iti may sa restaurant. Ah, kasta ka day. Sa dino dito ti pagkaskasiraan niyo. Jaber de abalay, nana. Day taman ni Ah, ay kasta ka de. Mala, ituloy yung ti agpasyar. Tagawid akmatan ijay away tayo. Sige, nana. Nagturugam idirabii. Apay adi kasi mangpot dito'y upaan ta abalay kalpasan ti detyo ka ni Diego. Ay na, friend, saan mun adamagan no sa dino tinagturugan? Ado dita, timabali na pagturugan. Kadwak mat ni Diego. Anya? Nabiit kayo pa'y laang, simurot kan kwa na? Awan tirong ba nga pagdanaga? Agkasar kami kano numaurnos ti amin. Kasano nga rod, no adagayam ing kasar na asabali. Apay ayang, ipapilit mo nga adda asawa na. Awan kunak lang arudan. Ayun gayam, nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamwan da ijay lugar tayo, nga addan ka de-date mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan launay ni Nicole, numapan ni Diego, iti pagpapaayanda a restaurant. Idi agangay, nagaram ni Diego kan ni Nicole, kat sinong batan matadagos ni Nicole,
Nga ure adda nakaibaga ken kuana, nga adda asawa ken putot daytoy. Nasair mo tirik na ni Cristobal, itinaamuan na. Idi na pan nagdid na ni Cole, ken ti kaayan-ayat na. Nasabat da ni Nana Mara. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay aya nga ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklangarudan. Aywan gayam. Nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da ije lugar tayo nga adan kadedate mo. Ha? Ay, sigurado lakit di nga iwaras dayjay abakat. Ama ano pagawidan data di na oras. Si kantumat nga men. Uray pagawiden datano di takayat. Maipapilit da ka di. Saan tan nga ubing tapno sumurot talat na iti kayat da? Imbag ta nasabat ka, Debra. Adanas kan ama amuam. Anya ka di dayta. Kasla importante. Nagapo ak ije syudad di Kalman. Nakitak di anak mo, nga damang salsalabay kan kuana. Apayasal sa labayon da. Masakit nga ta. Nasa lunat. Ti kayat ko asawan. Lalaki, ti kasinsin na labay na. Saan na ka di akadwa ni Melba? Awan matadakitak ni Melba. Isulaeng, kan ti lalaki, amang salsalabay kan kuana, tinakitak. Kaano ka kadimanin ama panijay ta umayak mamat? Ay, jak pa'y amo no kaano. Bayam, tainton mapanak. Ibagak kan ka, tagkuyog ta. Sige, inakaw, tagdardarasak. Adapay papanak. Ditakan. Jesus! Sa baling haruden tinasarakan ti luko nga ubing. Ay na, mangibabaeng. Agmaymay sa akan sa manon di ta silidyaw, basang. Wan nga rod nana. Napanmanan nagpasyar di gayam ko. Panagkita ket dakkel tinagbaetan ti edad da iti dayjay a lalaki. Ubing ni Nicole ama idilig ijay lalaki. Wan nga rod nana. Sangapulo atawon ti baet da. Ay, hawan mo't kit dakas na Tilaeng maday, di na pa'y unay am-ammo dayjay a soldado. Wan nga rod nana. Dayta ti ibagbagak. Ngam dinak matdenggan. Nataer ngamin ket dayjay a soldado. Kaaduan na nataer ket kamaten dagiti babae. Isungarod nana. Oray kuma no awan asawa na. Agsagana kayo. Adda kanu nakastrak a rebelde. Adda nakakita, anagnada iti imburnal nga awan danum na. Sinurod na ti pagnantidanom, nung kasta agtodo. Sir, kan tayo kadin timburnal, sir? Men, move! Agsinuporta tayo. Basta agsinyasak. Agarudok tayo amapan kadag iti sinkholes. Ngagturong iti imburnal, iti sirok ti kalsada. Sigurado, ijay tilimod na pagpagnanda. Yes, sir. No iti sirok kaya yanda. Tinagantay la iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguradon tayo pa nga umuna. Adulakit di ti madadala kalsada, no agdarasudos tayo. Matarimaan tumat lang, sir. Tapno maparmek dagita managdakdakas. Ala, dagiti nabibilag nga armas ti alaan tayo. Sige! Men, move! Anya dayjay? Rani pakti paltog. Ay susapo. Ang mga noda kalaban dagiti soldados. San unay nga adayo dito dayjay ha? Ngam, apay akasla unag ti daga ti ayan ti ranipak. Kasano ko mga unag tidaga? Kasla nga rod na babaapasat ti ayan na. Ha? Ay sus, may isag maktukat dagiti soldadon. Ikararag tangawan ko mati mapasamak kadakwada. Ni Diego ati ikararagag. Saan ko mamatakas ta ha? Amin ko maamang isaksakit itigi mong ikararagan ta ida. Ay, dagitan tumat ama nagdakdakas. Ikararagan tamat ida. Asapay ko mata makapanunot da itinasayaat. Saan kat akinadakas?
Nangag mo ka di ti damag iti radyo? Ay, jak pa'y mat nagdingag iti radyo, taday naramid ko. Apay ka day. Adda ka no gubat ija igit ti syudad. Sus, pakawanam. Adayo ka di iti ayanda, Nicole. Asidagmat ija ayanda, ti imbaga ti radyo. Rinupak ka no. Disgrasya samot ti maganab ti anak ko iti syudad. Amangan pa'y no dinis grasya ti nakita ka magsalsalabay kan kwa na ah. Imbagak nga minasaanan amapan. Impapilit naman. Anya nga ita. Ay, kwa, ay, jakpay kaya ti agpasyudad ka dagitoy. Ang mga numatamaan anak iti ko nadaan na yaw awan abala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat. Ada ka dumit gubat dita. Apay adi ka pa'y laagawid. Saan mat adito'y ti ayan ti rinupak? Adayo kami, Nanang. Kasanaw no makadanon di tayan yaw. Agawid kayo kit din. Saan amabalin nga agawid kami, Nanang? Adda trabaho mi. Manumat lang ngay ti sweldo makaservidora. Pagbayad mo pa iti abang ti siledyaw. Ay, Nanang, saan kayo kadi nga agdanag? Agawid akto no agkasar kami iti kaayan ayat ko. Agyan kanto ka di dito'y no at asawam. Ay, saan na? Nagrigat ti biyag di taaway. Di ka ka di mabutan no at damanan rin nupak dita. Nanang, mabalin mi mat ti agpak ni. Nangag ko ti saritaan nyo kani Nanang mo. Api nga imbagam nga agkasar kayo. Ay na, friend, awan papanan na no di agkalay sa kaminto. Apay, imbaga na ka di nga agkasar kayo? Saan ka di nga imbaga na laeng sakbay asinong batam? Kwa? Ibaganan to, tasyak kano ti ayatan na. Saan kat ati pinututan na. Sapay ko ma, taiyawis na ti panagkasaryo, sakbay nga agsikog ka. Namin anon asimurot ka kankwa na iti hotel. Naragsakap no kasi nga agpa-share kami. Igatangan nakpay no adi ipagatang ko. Kasta tanabiit kayo pa'y. Ngaminton bumaybayag, amangan no saan ton. Ay nasaan ka kadi nga agduwa-duwa iti kaayan ayat ko. Mariknak ti panang ipatag na kanyak. Agdan na kami kano. Pangururayan mi iti panagkalay sa amin. Ado tinagsanod akalaban, sir. Kasta nga rod. Adda sekreto a tunnel iti ruwar ti syudad. Talaga alo ko na gidya managdakdakas. Plano da nga agawin ti syudad. Adda ka numang supsuporta kadakwada, ang nabilag a tao. Talaga managdakdakas da kita. Kaya't da tagikwa ti saan da akukwa. Isungarod nga adda tayo, amang salaknib iti bukod tayo a pagilyan. Pada tayo mat ida a Pilipino. Ngam sabali ti ugali da. Tagikwa inda ti saan da akukwa. Kumusta kayo ngay ngagkakadwa? Awan ka di tinadangran kada kayo? Awan. Addang amin iti unag ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Apa nga iti pa imburnal? No sana pa nagtutudo, awan ti danom iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor at tanal iti unag ti imburnal. Kasano yun, amuan? Adda sibilyan ang nangitiktik kada kami. Nakita na ang naglibas dagiti kabusor. Kat nagturong da iti kabambantayan. Nasirib da. Ngam nasirsirib ti nakakita a sibilyan. Wen nga rod. Isumat lagayam akas laadayo ti ayan tiranipak. Ta iti gayam ngarab ti imburnal ti ayan nyo. Imbag nga rod. Tada nakatiktik katakwada. Kat ita, mabuteng dan ang magnapay iti imburnal. No saan ko napuntaan ti loudspeaker? Di tayo ko manaduktalan. Ang nakarecord lang gayam, tiranipak ti paltoga. Wen nga rod, sir. Nalayang iti kalukwan, dagiti managdakdakas. Kunak kiti no pudno nga armas nagiti agrani pa kan itay. Wen nga rod. Ingkabil dalagayam, tapno makalibas da. Kat inton maminsan, awagan tayo amin dagiti kakadwa. Tabantayan tayo amin nga exit points da. Gaburan tayo kat kung maamin ida na mabalin. Tapno mapupok da iti unag. Ammo da nga ammo tayon ti sikreto da. Saan da siguro nga ulitan ti sumrak ijay.
Agsabada kan patay, no mo nagdapay. Agalerto kayo kakadwa. Adda kano kakadwa dagiti naglibas ama nagdakdakas. Kat nagwaras da kano. Manan, kasano nga taagibusan da kita managdakdakas. Ala, agsagana tayo kit din. Mapalaban tayo manan. Anya kat dagita na tattao. Awan ti mabalin tayo. Dahit ati sinapataan tayo. Timang salaknib, iti umili. Dahito yung matirigat na iti trabaho tayo. Iti anyaman nga oras. Bala ti intay sarangten. Sana bale. Adda umay akakadwa tayo. Ado kanun dagiti managdakdakas. Nabayag siguron dagita ditoy. Saan dala siguro ang nagpadpadlaw? Madlaw mo ka di dagiti babasit asabali a flag, ana iwagayway iti agduduma at tawa iti pasdag, iti asidag. Anya ti kayat asawan da ito eh. Diyak maawatan. Amang ano dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti unag. Ha? Anya ti aramidan ta? Ada kanyak ti contact number ni Chris. Iyawag kumantap na amuda. Kabusor ka di tinangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit akayat na nga agawon ti pasdag. At daman nga tan mapasamak arin no pa. Iyawag ko man no anya ti kunada. Amangan no rebelde nga agpaiso dagiti adda iti unag ti pasdag. O sige, agawaam nga ron. Hello, Melba. Nakaawag ka mat? Chris, in kayo man kitaan dagiti babasit ana iwagayway a flag iti pasdag iti abay ti restaurant. Anya? Babasit a flag kunam? One, adda flag iti amin atawa. Saan matngarod a flag ti Pilipinas? Sige. Agyaman na kitinyawag mo. Anya nga ti aramidan nyo? Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. Numakumpirma a flag dagiti rebelde. Pumanaw kayon dita. Ha? Apay pumanaw kami pa'y. Sigurado nga adda mapasamak arinupak. Kasta ka di? O sige, ibagak ka dagiti kakaduak dito eh. Ala, yawag ko ken ka adagos. No rebelde dagiti adda dita pasdag. Anya ti imbaga ni Chris? Ada ka no umay mangkita. No flag dagiti rebelde, pumanaw tayo kano dito eh. Ha? Gubat ka di manan? Wan kano, no rebelde ti adda iti unag ti pasdag. Tinangiwagayway iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biyag ti soldado. Agsabada iti pagad, anyaman nga oras. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Yes, sir. Parmagan tayo dagita kabusor. Nakasagana kami, sir! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Nana Debra, babaan ka ni Nana Mara, nga dan kaayan-ayat ni Nicole, ijay syudad. Iti sabali abangir, naipasungal iti rangat dagiti soldados. Naamuan nga ron ni Nana Debra dayta, kat kayat na apaawidin ti anak na. Ngam saan akayat ni Nicole ti agawid. Iti may sangal daw, adu ti naiwagayway a flag ti rebelde, kadagiti pasdak iti syudad. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Wait, sir. Parmagan tayo dagita kabusor. Nakasagana kami, sir! Umuna ka, Diego. Sa furtaran da ka. Bumalasiw ka iti kalsada. Sumaruno kami. Wait, sir.
Oh, ang dakabuso rin dyan. Yeah! Sigamat ti sumaruno, darasam! Well, sir, agdiretso ak iti pader iti asidig ni Diego. Imbag tadada iti basement ang nagpaknyan tayo. Medyo nabayag tiranipak na kiti paltog. Adaan samot bomba, tanapig samot dun. Kasano nga tano adda mo pasamak ni Diego. Sapay do abulan at ajak nagsangaili. Kaya't mo asawan, masikog ka, di kayo pa'y nagkalaysa. Wan nga rod. Kunak no sa anak pa'y ngagsikog. Ay, day takot tay kunak. Di mo ko mainuray ang nagkalaysa kayo, sakbay anak idan na ka. Nalpasan ti amin. Saanan ang may babawi. Di may sakanton nga inangawan asawa na. Kasanon no agpaysong adagayam asawa ni Diego. Anya? Ay, madamaman gayam mo ti rinupak ijay syudad. Nakaamuam? Kasta tinyos iti radyaw. Ado ka no ti rebildi ijay. Kaya't da ka nung agawon ti syudad. Kasano nga tati anak kon? Kas dala siguro marabutit nga aglemlemang iti abot. Ay, napantumot nga min ijay. No dim ngaglako makanyak. Sapay soldadon sa mo ti kaayan-ayat na. Soldado? Imbaga, no adda mabalin apagyan ang daaday da mairaman. Kasano no simurot iti soldado kat nairaman. Ay, nasaan kumamot Ay, nailiklik iti trabaho dito'y away. Ngam riribok mat tinapanan na. Imbag tadaday ti basement ti balay ko. Kasanungay do awan. Uwan nga ron nana. Imbag laangan tawan nakastrak a rebelde dito'y. Ti dakas, no agbayag day to arin lupak. Kasano no maibus ti abasto tayaw. Sapay awan pa'y kuryente nana. Natamaan samot ti linya tayo. Ay, lakit di abalasang ko. Ay, no maibus ti kakaiso na kandila tayo. Kasano tayo pa yan? No apay mo't ngamin dagita rebelde No niya launay ti kayat da dagita. May ramraman tayo pa'y kitden sibilyan. Kasano kami pa niya makaawid ijay lugar mi nana. Ay, ang mga naawan pa'y makabiyahe balasang ko. Tamadama ti rinupak. Ado ka nung amin tinakastrak a rebelde dito'y. Imbaglaangan nana. Tawan ti imay dito'y balayo. Ayan ni Diego, apay ajak makita. Saan nga ta akimuyog kadag iti daduma akakadwa? Idi nagtataray tayo, Commander? Kumlam ka! Ada mo ba? Agpatulitan iti babang! Tantanitan, sir. Imbagta na si putak. Imbagtasan abimtak adagos. Ayan nga ta ni Diego. Di na nga ta nasiputan tinagturungan tay-tay. Padasan ta sublihan. No agkalma ti putukan. Padasak nga awagan ti cellphone. Agawa ama. Delikadon dito ehenda. Apay ngagtip-tip tayo ti barukong ko. Ang mga no at damot ipasimudaag day ta panagtibayong balasang ko. Kasta nga tanana. Asino tinalagip mo adagos, idi nagtibayo ka. Ti ama ti sikog ko, nana. Adda nga tadakas pasamak na. Ay, di tay ammo. Ngam kunada, ano asino kanu ti malagip mo, no kasjay nga agtibayo ti barukong mo. Adda iti paggad, kasta ka di, nana. Ay, no saan apagsayaatan? Ang mga no, pagdaksan, balasang ko. Sapay ko nga tapagsayaatan nga rod ti itdan to'y panagtibayo ti barukong ko, nana. Naawagam ka din ni Diego. Agriring ti cellphone na. Ngam saan mata sumungbat, sir? Sige. Suportaran ka. Aging makadanon kay ti pader. Kalpasan na. Suportaran nakmat. Taumayak mat. Sige, sir. Tumaraya kun. Sumaruno ka natin! Sumaruno akmatan. Naimbagtasan ka na tamaan, sir. May sapay ablak ti terayenta. Ag sinupurta tamanan.
Barang makita ta ni Diego. Sige, sir. Umuna akmanan ijay. Agtultuloy ka di pa'y tirinupak. Uwan ka no. Pasaray ag pipinaltog da. Intun kwan, sumardeng. Ado ka di dagita rebelde. Anya ka di ti panggap da, tamakirangit da pa'y. Saan ka no pa'y nga amo ti bilang da? Tada da iti uneg ti agduduma apasdek. Kaya't da nga agawon ti pasdek. Bumbaan da ka di ti pasdak ngayan da. Kapilitan akasta no di da pa'y la sumukaw. May raman tukit din dagiti sibilyan. Ti anak ko launay. Ay, nagpaknida mo siguro na. No awan la katribil di anapan iti pagigyanan da abalay. Malisyam ayat ti bomba. Di namat amo apilyan ti rebelde kan sibilyan. Saan da mat abasta bumbaan no awan rebelde? Sir, ni Diego. Ha, dara-dara. Adda tama na, sir. Sige, ipantay tinatalgad a lugar. Katagasan tati sugat na. Di ta maipanadagos iti pagagasan. Taado dagiti kabusor. Napukaw na tipuot na, sir. Adu tinagsayasay adara na. Tulungan na ka. Ta first aidan ta ni Diego. Yes, sir. Naot ti sugat ko. Gapsuta ka. Ikanda ka pa iti agas, apangontra iti utot. Di mo unay marik na ti sakit. Atoy. Sige, tumaram da ito eh. Kasano da ito yan? Gapsuta. Di mo't mabalin nga ipanta ka iti pagagasan. Adu pa iti kabusor iti aglawlaw. At adda maisagmak tayo. Nurumwar tayo dito'y naglimangan tayo. Ang mga namaadasa na kiti dara. Aganos ka pa eh. Inton sumipmet. Sigurado ang makarwar tayo dito'y. Nakaturugan ni Diego, sir. Napusyawan. Gaputado tinagsayasay adara na. Imawag ak matan iti medics. Barang addada inton madamdama. Imbagak matan ti lokasyon tayo. Sapay la kumataw may daadagos. Dua asaka na tinatamaan. Delikadon ti kasasaan na. Ngamawan maaramitan ta. Madlaw kumat day ta, sir. Narapet tang agpaiso dagiti tama na. Ngam agsaysayasay lata ti dara na. Kaasimat ni Diego. Kasanon ti pamilya na. Huwan nga rod, sir. Makapuutan ni Diego. Imbaglakit din, tayo may adagos dagiti medics. Nakadanon tayon dito ospital. Kaasimat ni Diego. Nadangran dagiti saka na. Kat masapul ang maputad. Kasta ti imbaga ti doktor, sir? Inawagan dan ti asawa na. Tapno da mga sikaskon kwa na. Umay kadipay dito iti asawa na? Bueno, ijeton ospital apakayakaran ni Diego ti papanan na. Agsasabat nanto iti ospital apakayakaran ni Diego. Kaasimat ni Diego. Saanen ang makasubli a soldado? Tamaputi den dagiti saka na. Impaglaangan ta nagsanod dagiti rebelde. Makasubli tayo matlang iti sigod at trabaho tayo. Ngamapay nga awan man lati awag ni Diego. Amangan no makumikum da pay laang. Hindi man la umawag. Tapno amok na ti kasasaan na. Amo na ka di amasikog ka? Saan ta sorpresa ang kuma. Naibaga na nga agkalay sa kami. Ngamti sa ludsod. Apay nga rod adi na ka man laawagan. Barang umay danto inton manglukat ti restaurant. Manglukat tayo kano. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Oh, kumusta? Apay nga awan ni Diego. Bambantayan ti asawa na iti ospital. Ha? Ospital? Anya tinapasamak kan kwa na? Napaltugan ti dua saka na. Kat pinutid dan. Ha? Ay, kaasimat nga rod no kasta. Pudno nga rod nga adda kasamyento na. Wen man. Iso tinawagan ti opisina mi. Kat iso ti mangbambantay itakin ni Diego. Sapay ni namnaman ni Nicole nga ikalaysa ni Diego. Kasano ko mga ikalay sana. Kat adda lang nga rod den asawa na. Ayan ka din ni Nicole.
Sana simrag. Maditibagi na. Taaginaw ngamin. Anya? Aginaw? Imbagak mat ngamin kan kuana, nga dan asawa ni Diego. Saan ka kumamakmaklat iti ibagak ha? Pakiredom ko matipakinakam mo. Anya dito, ibagamon. Imay ngamin ni Chris iti restaurant. Imbaga na anapaltugan kanu ti saka ni Diego. Kat impanda iti ospital. Anya, sa dinong ospital tamapana. Saan ka kanu amabalin amapan ijay? Taadda ijay di asawa na. Inawagan kanu ti opisina. Anya, apay asaan na siya tinawagan da? Agsipod ta ti kasamyento ti asino man asoldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak kadakwada. Kat, kumustan ti kasasaan ni Diego? Saan ka nun ang makasubli ka soldado? Tanaputo don dagiti dua asaka na. Timot kasamyento na ti mangawat iti benepisyo, gapo iti napasamak ka ni Diego. Anya, kadyak, kasanua. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibagan ni Nicole ken ni Melba, ngagdadagsenan da ito'y. Kabayatan na, rinaot dagiti soldados dagiti rebelde, ket napaltugan ti dua asaka ni Diego. Napakaruan ti saka na, isu akapilitan a maputed. Naidanon mat ken ni Nicole ti napasamak. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak iti soldado. Kat, kumusta ni Diego? Saan na makasubli ka soldado? Tanaputod, dagiti do asaka na. Timat kasamyento ti mangawat iti benepisyo, gapu iti napasamak ka ni Diego. Anya, kadyak, kasano akon? Sapay masikugkan. Aganak kaabalasa. Masapul asan ang mapaay ti ambisyon ko nga agnaad iti syudad. Anya nga ro ti aramidam? Kasano na aganak kan? Di kapilitan nga agawid kan iti lugar tayo? Sigurado nga gungat dagiti dadakkel ko. No maamuan dati kasasaad ko. Anya ka di ti pampanunutan. Naliday ka man. Malagip ko ni Diego. Dito'y kami anang kita. Inarapaap ko ang babaan kan ko, ana. Agnaadak dito'y syudad. Ngaman niya tinapasama. At damat gayam asawa tiawanan bain alalaki. Madingamin, no agaramat ka iti sabali at tao, tapno magunod mo ti ambisyon mo. Uray anya a pamuspusan, aramida. Saan ka di nga na isagmak ka? Nagsikog ka, adi na oras. Awanan bain ngamin da Diego. Mga ramatak manan iti sabali. Napod ng samat ni Chris kanya. Anya? Aramata manan ni Chris? Apay kit dinasaan. Saan kumamot ni Chris? Kasingpot ni Chris. Anya? Apay analiday ka balasang ko. Kunang amin ni Nicole, nga aramatan naman ni Chris, tapno magunod na ti ambisyon na, nana.
Apay nga rod amalidayan ka. Adda ken ni Chris dayta, no paaramat ken kwa na. Diyak namin kaya may sagmak ni Chris, nana. Kasla maawat ako, no apay adi mo kaya't maisagmak ni Chris, balasag ko. Anya ka diti amuyo ang makagapo, nana. Agayat ka ken ni Chris, balasang ko. Ha? Saan mo't nana? No isakit mo ti may sa tao. Kaawatan nga addarik nam ken kuana. Mapanak ijay syudad. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak. Kaano ka kadi amapan? Umayak mamat. Saan mat ngamin nga agawid dya anak ko? Inton bigat. Masapa tapno makadanon tadagos. Alaman nga rod, tayo nakmangala itinatag. Taimbag lang nga ipasabat kumat ijay. Sana bale, tain tudo kanyak ni Nicole ti boarding house da. Green ti pintor na. Padasig ka pagawidan. Makapadanag mat no at damadama ga rin no upak. Saan mat kadi akanayon nga adda rin nopak ijay. Ni, da kayo mat gayam, nana. Imbag man ta nakaumay kayo dito syudad. Wen balasang ko. Ayan ka din ni Nicole. Aday di silid mi, nana. Nakaidda. Madmadi samot ti bagina. Agurigor ka di ti anak ko, basang. Saan, nana? Ala, umay kayo tamapan tayo iti ayan na. Alaman nga rod. Mailiwak pa ikat kan kuanan. Sino ka diti kadwayo nga imay dito eh? Ay, ni Mara. Ngam ada ka no papanan na. Insuro na laeng dito, isa napanmat laeng ija papanan na. Umay kayo nga rodan, tamapan tayo iti silid mi, nana. Nanang, asino ti kadwayong imay dito eh? Kasano nga amuyo dito eh? Insuro ni Mara. Ada ka dirikrik na, tanakailad ka mat? Ay, awan nanang. Nabanugak la siguro. Tanagmalmalumak ang nakatakder iji restaurant. Agawid talaengan, tapno saan kang agmalmalam ang nakatakder. Diyak kayat ijay away, nanang. Kayat ko dito syudad. Apay ka di adi mo kayat ijay. Katawan mo't unay adu at trabahom. Awan ti pagsweldoan ijay, nanang. Awan makukwarta. No kayat mo ti kwarta, ingka makitang dana. Ay, diyak kayat yagmalmalam nga agkainaran, nanang. Debra, agawit ta ka din ijay away. Di mo matkadwa ni Nicole. Kunak man no yawid maun. Saan namat akayat ti agawid ijay away? Kayat na kano dito eh. Ti kinawan siguro ti pagswelduan ti saan na pangayatan ijay lugar tayaw. Day tama ti rason na. Saan kumat nga rod ang mapilit? Anya pa'y ngay. Inta nga roda ni terminal ti basa. Huwag na kunak no mayawid ko ti anak ko. Saan mo? Kat umay kantumanan dito yung syudad nga umiliw kan kwa na. Ay, anya pa'y ngay, no di kasta. Saan akas idi, nakahitan alert tayo. Mabalinan ti rumwar. Basta saan nga itirwar ti syudad. Intamamat mang restaurant, sir? Iti restaurant, akanayon yung apapanan idi kan ni Diego? Wen, sir. Sir Patak man jay may sa servidora ijay. Nasingpad kan napintas. Ikagumaam nga rod barang makaasawa ka maten. Tapno adda pakidayaan. No kaya't naklakit di, may sakan to aninong sir. Ariglado, di talaga yam. Uray tumulong at pa iti gastos. Nagmayatin nga no kasta, sir. Adamang tulong kanyak iti gastos. Isu nga ikagumaam. Nabayag basit, adi ka imimay dito restaurant. Sige, agtugaw kayo. Adi ti menu book. Pagyaman kami. Awan ang yaman na, sir. Chris, kumusta ka? Kastoy lata. Kumusta ka mat, Nicole? Kastilat naman. Itataawanin ti rebelde.
Mayalis kayo kadimanan iti destino? Urayan mi, noan niya ti order iti nga to. No awan ti order, dito'y kami pa'y. Nasaya at matnoagyan kayo pa'y ditoy. Nataltalgad mat na ang ti syudad, no da kayo asoldado. Kaya't yung kaditi ka dami? Permian, kasano kami kumano awan kayo? Tinagi ko siguro dagiti rebelde ti daduma apasda. Diyak makita ni Melba Ayan na ka di. Tumultulong iti kusina. Nagbakasyon nga mintay kusinero. Among kadi, nga idi adda ka di ti kusina, imay da Chris. Kasta ka di? Sikat nagserbi ka dakwada? Una, penayaban na. Ay na, nagragsak pa'y amakisarsarita kanya. Barang iso ti pakabuklan ti ambisyon ko. Apay aya nga aramidam nga abalbalay ti ayat, gapo iti ambisyon mo. Siyempre, tapno matungpal ti ambisyon ko, ti arapaap ko. Imo na, naisagma ka ni Diego. Masikog ka pa yan. Saanan ita? Apa yan? Kanayon ka matang nga aguyak. Apay nga min adi ka mapanagpa-doktor. Ay, adayo pa'y itibagis na itinuuyak. Nakalang abakla siguro iti agdudo mga asok, idi adarin no pa. Imbaga damot nga min idi nga agmas tayo. Di ka mat nagmas. Ay, masikuranak nga rod, akanayon anak kamas. Hello, Diego. Kumusta kan? Kastilata, bro. Nakatugaw iti wheelchair. Maladingi tanak para kan ka, bro. Gaman niya nga rod. Sana bale. Tas saan kayo umat nga agrigrigat iti pamilyam? Well, matkindi. Ngam, dumalat ta. No kumpleto ti saka. Makapan ka iti kayat mga papanan. Wen mat kit diya, bro. Kasano kayo matita, bro? Awanan dagiti rebelde. Idi simang pet reinforcement. Nagbutang damot laeng. Agyan kayo kadipay dita. Nalabit. Awan pa'y ngamin ti order iti nga to. Nga umalis kamin. Kastapay, bro. Umawag ak tumanen. Bye. Oh, aldawan. Apay adi ka pala nakarubwat. Intan iji restaurant. Nagdagsan ti barokong ko. Aglaladot. Saan ka kadi asumrag? Ay, barang makaumayak inton malam. Tani, marigata nakiti pa nagsikog ko. Uyak kan tumat namin nga uyak. Kaduan kan iti doktor. Iturog ko lang da ito mayatan. O sige, maturog ka nga rudan. Tamapanak mo tan iti restaurant. O sige, taumayak inton malam. Si kamot gayam dayta. Apay, Melba. Di na ka din mabigbig. Nakangato nga min ti basbasaem ang menu book. Nakalingad iti rupam. Punaklakit din o di na kon mabigbig. Nakapili ka ka din iti orderam? Wen, dahito man, no? Awan samat ni Nicole. Awan, kunana nga inton malum asumra. Kastagayan. Mabalin ka diti umay pumasyar iti boarding house yun? Mabalin lata Ada ijay ni Nicole. Di ka matsimrat itay. Umay ka no pumasyar ni Chris dito inton madamdama. Ha? Umay pumasya? Ay na, imbagman. Agsagana, tap na napintasak, iti matang na. Sige, orayam nga rod. Nabanugak ngamin. O sige, taurayak ni Chris dito'y salas. Kumarkaron samot ay tauyak mo. Kan madlaw akimutong ka. Madlawan ta tiyan mo. Noon nga rod, saanan ang mailamang ti tiyan ko. Sapay sigod nga dabilbil ko. O sige, tamapanak kundi ta si Led. Anya nga tanga oras ng umay ni Chris. Diyak mo no anya nga oras. Urayom latan. Imbagman tayo may kapimasyar dito boarding house, Chris. Apa yan? Imres ka, met. May mayat kit di atap na sexy.
Sexy ama si Kog? Anya nga tagi kinaot na iti bulsana. Face mask. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di pakiayab? Sige, painak ayaban. Agyaman nak. Nag-face mask kit din iti sangok idinaguyag. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day ta, Chris. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di pakiayab? Sige, painak ayaban. Agyaman nak. Nag-face mask kit din iti sangok idinaguyag. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day takis. Addan to aldaw mo kanyak. Inton kon, saan kon nga inay ayaban ni Melba? Hay, surun kon! Ni, ada ka mo dun. Awan ka di pa di sa nga ilim? Salbag day a Cristobal. Awan mat, saan nga imay? Ni, kunano mat nga umay. Ang mga naadala ang nakataktakan na. Hay, uray saan ko ang makikita day a Cristobal? Awan na sakit abakrang ko, ha? Ada ka di bason lakan ka? Apay akasaron mo di tao. Diyak kayat akasangot ilaad a tao. Saan mo't unay analaad di tao? Nagsingpot tupay. Agin sisingpat ano adda kayat na. Anyangay tamok, ha? Manipod nagbalin a customer iti restaurant. Awan pa'y nakitak amading aramid na. Diyak amuken kwa na. Nay, agmay-maysa ka mo't dito'y salas, Barok. Awan ka di damel ba? Napaninayaban ni Nicole. Yan, awan matanan na. Sige, tasya akong timapan mangayab ka ni Melba. Adda itayon, nakitak asimbang pot. Agyaman ak na. Itay pa'y ngamin anapan inayaban ni Nicole. Aguray ka laang di tabarok. Madamdama, umayon day jay. Nana, madamag kuman lang. Adda ka di sakit ni Nicole? Ay na, manipo jerin lupak ti rebelde kon soldado. Nang rugin day jay barok. No kasta, nabayagan day jay nga uyak na. Wun barok, di namot ngamin kaya ti mapanagpakita iti doktor. Melba, ilukat mo madiri daw ti silidyo. Mabit lang, Nana. Anya ka diti maipay ko, Nana? Itaypay ni Chris dita sa alas. Apay adi ka rumwar. Ha? Ni, adamot itay ni Nicole dita ruwar, Nana. Di na ka di nakita? Saan mo't ka ta ni Nicole ti sarungkaran na? Sika. Ha? Imbaga na ka di, Nana? Ti amukat ni Nicole ti sarungkaran na. Imbaw na ka no ni Nicole ang mga yabkan ka. Saan ka di nga imbaga ni Nicole? Saan mo't, Nana? Awan imbagbaga na. Ay, rumwar kakit di ditan.
Itay pa'y nga agururay jay tao, di ta salas. Kunak no ni Nicole ti pasyaram ako nam. Iso nga imbagak mo't kan kwa na. Imbagak ka di, ani Nicole ti sarungkarak. Sakbay nga imbagam nga umay ka sumarungkar. Ni Nicole pa'y ti dinamag mo itay iji restaurant. Dinamag ko laang ni Nicole. Tanadlaw ko akanayon alumangan iti trabaho na. Kanayon nga rod ang maulaw. Kan agkakapsot sa aglaladot pa'y. Alo ko yung agpa-doktor. Ang mga noan niya daytan. Masiguradok ano si katimang ibagamapan kayo iti doktor, naparpartak pa'y ngam alas 4. Wanan na kaadagos. Narigatan. Ang mga no ibagana, asyak ti ama ti sikog na. Melba, mabalin ka di ngayon ta matagpasyar kalpasan ti trabaho. Ha? Sa dino ko matipagpasyaran ta? Sika ti agpili no sa dino. Noan niya ti kayat mo. Kayat ko maten. Kaya't mo ka di tawisak mat ni Nicole? Ang mga no kumaro ti angkit na. Makabasol tapay. Apay ngay nga ibagam nga adaangkit na. Doktor ka di? Saan ka di nga angkit ti awag da iti kasjay? Kanayon nga aguya? Saan tayo pa'y nga amo noon niya dayjay? Imbag no mapanagpakita iti doktor. Tap no maamuan tayo, noon niya ti sakit na. Basta. Intag pasyar, kalpasan ti trabaho. O may kasukunan dito eh. Sige, matungpal ti kalikagom mo. Agyaman na, Melba. Sumbatan nakmatan na, Melba. Napudnuakan ka. Saan ka di ani Nicole ti ay ayatam? Iso nga minti mo na nakitak idi. Ngam, si kagayam ti talagang ay ayatak. Di nakadilukwan? Akas iti panangloko ni Diego kani Nicole? Sumbatan nak, agkalaysata. Sakbay amayalis kami iti destino. Ha? Kalay sa adagos? Tapno mamati ka napudnuakan ka. No kayat mo, kasarita kung dagiti dadakil mo. Ay, sige, sumbatan ka. Ngam saan tapay nga kalay sa adagos? Ha? Agpayso ka di? Sumbatan na kon? Di ka di mamati? Pues, no saan ka mamati? Ibabawit na Ay, ro. sana. Ay na, nakaragragsakak. Sinungbatan nakmatlaangan. Oh, kaano ti ipapanmi di balayo? Tapag sasaritaan tayong ti kalaysata. Aguray tapay mat iti sumagmamano abulan. Ha? Kasungsungbat ko pa'y laangkan ka? Agkalaysatan adagos? Hello, Diego. Kumusta kan? Hello, sir. Imbag tadidak pala nalipatan. Si Kamat. Mabalin ayamat ang malipatan da ka. Kat nabayag tayo nga nagkakadwa. At ang sakit na patag na ipadamag mo, sir. Dandanin sa mga asawa ni Chris. Yes, servidora, nga agnagan iti Melba, ti kayan ayat na. Kasta ka di, sir. Idanon yung to, tikablaw ko, sir. Ariglado. Dahil lang ti ibadamag ko ka. Bye. Kaano ka di man nanti ipapantay jay syudad? Kayat mo ka dimban ng ti agpasyudad? Wen ko ma, kailiw ko man nanti anak ko. Apag iso, mapanak inton bigat. Di agkuyog ta. Wen, taawan ka numot ng tibakbakan ni jay syudad. Wen, ta nakapanaw ka nun dagiti rebilde. Nasaya at mat, nakaamamak no kasjay nga da mapasamak arin nopak. Imbag tasaan nga amin apasdak kat sinarak dagiti rebilde. Dagiti laeng kursunada da apasdak ti sinarak da. Papalam ka di, malaman na. Ada date mi ka ni Chris, nga mabit kami laang. Saan kami nga umyan iti papanan ni? Da kayon kin ni Chris? Sinong bata kon? Tanagdagulit mat ngamin. Kasta ka di? Ala, kumaro man ang tauyak mo. Madiday ta na. Ingkaagpakitan iti doktor. Mapanak to. Kasla ka na yun, nakpayaw mabanog. Nabayag ngaminan day ta nga uyak mo. Binaybay ang tumat ngamin. Kimutong ka, agam dakkel ti tiyan mo. Masikog ka? Pakawanan nanam. Masikugag ngagpaiso. Ay, karangganjang.
Ayan ti amati si Kugmaw. May sasoldado na nang... Sa bali, pa'y day tauyak mo. Ayan ti nakasikugkan ka. Adda asawa na nanang. Diyak nga minamong adda asawa na. Nagsagmakalakat nga rod. Day taga di tinasarakam dito'y syudad. Sorry, nanang. Didak ko manungtan. Ala, agsagana ka takaduan ka iti doktor. Ang mga nudakis pa iti mapasamakan ka. Anyat imbaga ti doktor a resulta ti x-ray. Adda ka no tama ti barak, nanang. Masapol ka no apres ko nga angin ti malangab ko. Kasapulan nga agawid ka ijay away. Tapres ko akanayon ti angin ijay. Awan ti polusyon. Numabalin, diyak kaya ti agyan ijay away. No saan agapoy ti ambisyon mo? Saan ka nasikugan? Ken saan ka nadaan iti kasta sakit? Nakalang abak iti madi a chemical. Idi adda rin no pag ti rebelde kan soldado. No adda ka ijaaway, awan kumadayta. Sapay nagad o ti reseta ti doktor nga agas. Naibaga ni boss iti restaurant, asumardong kapay kano, aging gana adi ka makaanak kan maimbagan. Kaya't ni boss asumardang ang trabaho. Ladingitek, ngam kasta timbagana. Amangan kano no pumanaw dagiti customer, no ada aguy-uyok iti restaurant. Kasta timbaga ni boss. Anya pa'y nga iti sirka kat masikugak matdan. Isingasing ko atap no maimbagan ka, agawid ka pa'y, tainton makaanak ka, di agsubli ka man nandito eh. Agbati ka dito'y syudad. Umay kaming tungot lang ijaaway, tatulagan min ti kalay sami ka ni Chris. Agkalay sa kayo. Imbagman. Itatawa ng trabaho. Kapilitan nga agawid ka ijay away akasursuron mo. Kapilitan ananang. Tawan matan pagbiag ko dito eh. Tainikatdak matan iti trabaho. Kastamat nga biinanti ka sa saan mo. Gapo iti kinairresponsable miso akas ta tinagbanagam. Agsubli ang matlaang iti away adim makkalak. Imbag ijay ta saan ka maisagmak. Inton makaanakak. Agsubli ak matlaang dito'y syudad. Kat, ti anak mo, panawam ijay away. Agyaman na kada kayo amin, iti itadabunuyo iti kalay sami ka ni Chris. Agyaman kami amin kada kayo, kakabsat. Kablaawan kayo. Imbag ka pa'y Melba. Taingkalay sana ka ni Chris. Ay, agyan kayo kadi dito'y away tayo. Ada kanugatangan ni Chris abalay iti syudad. Kaya't masawan. Addan to balayo ijay syudad. Kastamot ti ko na ni Chris. Agpaimbag ka ha. Ada pala ang uyok mo. Nagkasat kan. Kasta ako maaman. Kaya't ko ti maadaan iti balay ijay syudad. Apay analiday ka. Umapalak itigasat ni Melba nanang. Siyak tiim mo na nga inaram ni Chris. Ngam ni Diego ti sinungbatak, gaputan na tataar. Inton maminsan, saan ka ngagdardarasudos? Gapula ang iti ambisyon mo, mga ramat ka iti tao. Ay sana nasaya at kasta. Itaan na amiris ko adye tao asaan ko nga ingkab kabilangan. Isugayam ti husto ti aramid na. Sinayang mo ti gundaway. Si kagayam ti mo na nga inaram na, ngam inwalin mo mait. Wan nga rod nanang. Kat jay pinilit, sakit tinakam ti impaay na. Naamiris mo ka din, amade ti mang tagibasit. Ti away at tinagibasit mo, isumatlaang ti kamangam no at darigat mo.
Apalak kinasaya at agasat tigayam ko. Nagsayang nga ambisyon, tasabali tinakagunod. Nupay kasta, agbalbaliw kan, para itinasaya at amasakbayan yo, itipas ngay munto. Da kayo matimasabat ko. Papananyo ka di. Agsubli kami di syudad. Mapan mi kitaan di gatangan ni Chris Abalay. Kasta ka di. Kan, agsubli kayon to ka di pa'y dito eh. Una, mabalin ka di alipatan tinaggapuan. Uray matunoy ti anyaman nga ambisyon, saan latta mabalin alipatan tinagtaudan. Sumarungkar kamin tulat ta ditoy. Imbag pa'y kan kamel ba? Nasaya at tinagbanagam. Siyak nga ambisyosa. Awan nasaya at anagbanagak. Tamad iti aramid ko. Iso nga agbalbaliw akon. Para iti nasaya at to amasakbayan mi. Iti agbalin nga anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.